Lasa anop dan dan chu kaga ngaito le van gam nai tai ti kangaito e. Nui nui hi. Ai nui lou hung kata. Sangkhol chu ga kisu ka jep mu tua chun. Lha jeng tau. Ken kan ho doh ding, koiya hi adih ham, koiya hi adih lou ham ti nan het diu tan na. Sa chu ibol sa diu ve. Ken ka kihol lou chu na. Khat pen pen hin keiya kilah u hi. Ka hol mo, ka hol mo jeng le. Ka he ma ho hin. Hoilai a iti, ana mai doh ham, ken ka kihol le, kihol le, ka in jong avel vel a ka hol jeng in. Lai ka ginau jong ka hol le ka phet doh mong mong talou. Chai chai na hi lupna chunga hi achom khat ka mu tai. Ka hi keima hoa kan ban ho doh ding. Ana veu te. Amai di nai mu. Amai la. Jangthang chan ama kio ham. Nei kichan am bai. Kung ai ta. Ama hi di nai mu. Ati ei. Kol jang te ni ko ei jo. Ani koi jo ai ta de. Kia kio he. Pau mi lam he ve. Kan ho do ta ma. Ama hung di nai o na. Chairman pa. Ale ama hi mong mong talou da. Ka ho do jeng tam. Gun a dip thing ai. A dip chu ga to kha le jani na me. Jani dup dup ati le ta. Agin chu kisa kin hin, ei vang a hi. Ken ka tham le ka yan hi. Nho do tang o. Chi ko yo, ama kia nam kia lu vang ke, kia ke o hi. Tua pana hi, mamang ki bian ti ju dan tai lai ji to. Ki bang ai. Nangho chu na chi thei u tai. Nangho chu na vang Secretary pa, chairman pa bocha. Ijat a leu sa tu ha mai. 400. A ki o khel man. Ijat. Ele, a ki o khel man hi 100 ni sau tin. Ama chunga ajat jong khat hung chi be kit nalai de. Asar si, asar bet si a ki o a. Kei hi, hichi sugenthei jeng ham. A ki het, hena sa sa sugenthei ham. Ale, hello a, a ki o o jeng ham hi khat ve sei le pante. Aneh jou a kipat phat ding, pung 10 makhai kana ti chu, kei nasei ahi ji asun. Kei hi pung 10 val a chu, kigo a kache ahin, kong ahile, 10 makhai lhing ding chan ahitai. Ahi a chu kilo keng a chu, ai kakila de kati ahile, khup langa nung a kei chun kei ahin de kati a. Thipbeh cha chu kong kio doh jeng hi. Ei seipeh vang uva chu, kala doh nom lou tai, kei a pang chu kahol nom lou tai. Ahi a chu, kale langa ni lhung kei a ka oi ahi. Phat hi sotsah da tau te na. Liusah jeng te. Phat chu adel vang a chu kei sanga hung gei kit nalai. Keima ta kalhun hin ama hung lhung gei kit na ka I card jong na kachoi doh ahin. Ta chu 200 akoi le kei kupa hetoh kakilhet hon thei tai. Siama hi. Kei jong kabol cha pai pai nge, apai, idea nin pe ve. Kei sanga masa a, I card don lou a langa na mo um ahin. Hi a chu kei kachanga iti kaliu tham na. Lamkai chi kiha khat leu a, khat leu lou, ni sa nom pon, kani hon a, nei leu sa u. Ni pa la, amani lamkai teni chunga game kikum kit ing kati. Amani ga kileu to di chan nom pon. Hia chu amani hin hung kikhop hial hun in tin chu khat khat dalha hon thei table chunga. Chuteng le, chutiu chu lou in chairman pa hi. Eiho la chairman khat hi. Ahivanga hi khovel nia chu ama hi hung louva ipi abol ham, imu ham, ipi ti ham kihelou tai, dang sese khovel na kache le. Nilhah teng le kihou jiu hin, jingkah teng le che diu, lamkai ho i kap diu katiu hin. Kihou phat a kihou le lamkai sese hung ama hung kit lou ahitai. Hijeh a chu hung lou jeh a chu 100 dalha be kit ding 200. Teng le khat um nalai e. Jan nilhah chu kihou ka imut uva hi. Lengkhom kichai chai chu Gomang toh kei hin, lai stage chung ho ka thet chai hon ahitai, ka pol ho sese, ka thet lhah hon a, ngimsen a koi jingkah ready dinga koi hina hile. Jingkah secretary pu hung tho phat na hin. Stage jong i thet diu ahi, man thei poi, nen deh diu ahi ti ahi. Ajou asei jeh a chu lamkai khat in jou asei a le chi ang chamang 100 a liu be kit ahi. Ama chun asuh nen thu hi nga lou ahile. Gomang toh keini chu phat a imut ti kona ka thet nem jouse chi doh nunga chu. Abana chu chairman pa hi jan ha chu ka imut uva hi Gomang gei pen ahin. Aumdan hi ka lel thim jeh uva chu kot ho hi khatcha kana kha lou dan hin, dinga table a uicha lut louna dinga ka kha jeh u hin. Jan ha chu Gomang hung lhun lhun a hi. Kot ho hi kha lou diu tam, iti ham, ati le, chairman pa lutna kona hin. Kha ngai poi, hung lut na hung lut tauvin te. Ahung jingkah teng lamkai hon hung sei uva um le, kana hai u ahi ti ahi ti. Chuphat na chu kei hi, ka thodoh a, ka ga kam kit hin, ka ga kha kit hin, jingkah chu. Jingkah chu kotbul mai don ta, uicha e anu mai tai. Jan kha chu kha hi le beng hall sunga chu uicha e toh un kai tha lu dan. Chia chu chia ang chu 100 liu be ding. Ja tai mo chairman pa he. 300. Chairman pun 300 dalhan tin, secretary pun 200 dalhan. 200 le. 200 dalhan tin na to hun thei tai. Ai la yang kila han ne tam. Chuteng le, nunga pa hoi first kha ve hin kin doh pe min lang. Chuteng le, Golhang Kaipu, Kaigohao. Golhang Mangneo, kha ve hung doh von ho chu. Lim po, lim kila doi po ve ho chu. Mangneo jam ko ta ko. Ngo, ngo lama. Aso, aso, Mangneo ti po lama in pui bo. Nia lo tu he kicha he min ho. Pa hoi first tin le Golhang Kaigohao. Hego. Nga. Bin. Huma ta uti tim. Pa mi khol se kani kitai. Nei bo ve am hoi leng lou du. Jan lha chu lengkhom pet na chama hi koma hunga. La kasa thei pon, la kasa thei lou jeh a hi, khut ka beh a ka pan ahi ti. Ahile, tuni chu ka vet kit na hile, thit peh cha uma, jang pet puna langa ading ho hi. Ikhat, lobul ho chu thit peh cha ana vet vet ding hi, la nga sa lou, to thim beh jong. Ipi lunggel anei ham, ale lobul langa cha vet nom khat, to nom khat, chom khat in seipi lang pam te. Ka vet nom vang chu um pon. Ala sao chu ngei behseh chu ka lunga chu ka gel a halna ka chan kati e. Mi halna chan pon le dingdoh a khut a beh a lam hin ama vang chu. Statue bang in in a sung bang in. Dingdoh hen lang halna kichan kit le khat in eimu kit ding mi to so ke nang na ding e ti chu ka dei lou e. Lobul ho sese jong langa ding ahin, keiho langa ka din ahin, din ati tah tah um ahin, cha chu koima nang sese chu na vet lou di chu. Hesa hi na, kipa um e halna chan a hila pan te lobul a pang pai pai in tin ama. Aban pi thei te. Ahile, Golhang Mangneo chun la asa thei lou jeh a chu khut a beh a jan ha chu pang ahin. Tuni chu nunga pa hoi hi kan vet na hile. La jong sa lou thit beh bou ama khut vang cha beh a kihot na hi. Ama hi artist khat jong hi tan na. Ahi a chu ipi dinga lengkhom la chu asa lou ham kila thei lou ham iti ham chom khat iseipi lang pam inte. Mithai nei a ho ngai ba. Ka ho se e te, te a chu ka sa lo. Kipa um e, aban te le mithai hom hon ani het them du ama hin na tu lo lo tai. Abana hi, jote le mithai hop kit diu hin na, na mel chi diu hin. Kaipu. Kaipu chu iti tam te le ama hi nom ta to a. Lai jong asa lou. Tina achung lang iti hi vet na. Thip e cha lung agel na hi na. Ipi angaito ham, lunghel ham, iti ham, chomkhat isei pi le pa min ti. Hello, hello. Kei lunggel chu hile, i la sa nop dan dan chu ka ngaito le van gam nai tai ti ka ngaito le. I la sa nop me ti, ama chu iti asa ham, alungthim a asa ham, akam la phun pon, akhol la chat pon. Tia nisa lam ya vet na tia um chu ipi. Ei tia chu hile chu ama pang ham, i ga sei pi le pa min te. Nang ho la sa chu ka ngai le nom ka sa be sia, kisa, en nang ga kisa kit en na le, nom kisa di gen ta ka ti. Kipa me. Nang ho chi, changa to na ni ho, ni ma na to Kaipu to, ti de to na bula pang pai pai de. Ka na pa ho chi thei ta na te. Ka hi, abana hi, Golhang Lalgin, umai. Sting le Golhang Lenminthang. Ndo no. Amani jan kha phatah isei hin na. Ipi vah nam ga ve o nunga ho Golhang ho. Comments jong. Comments, formal pant. Formal pant umlou ni. Golhang Minhao hi, ama hi smart lheh jengin ahung kisem hi kona akivon, ahivanga hi. Comments itiu chu jaolou dan tai na. Chijeh a chu ama hi ipi dinga hung kivon lou ham. Jan lhang chu iphon peh uva chu nasatah a vah lele jeng, mi pho lele jeng, mi hi la pang ham kati le ama hi. Thupal kei a hung pangin. Alunggel ga sei sok te khat. Mihem hina chu koimacha chu chamkim lou ding ahi. Khatvei le sei ngai kom intin, khatvei le sei ngai lou kom ding ahi. Hiche kei tuni kahung kigot hi, moral neitah kahung kigot hi. Ka mess nahin kia diu ahi nati chu, ka mess hi kei dinga neo gam, kei dinga pha um talou. A jong ka nom mong mong lou hitan. Tunia ti kigot ding mong mong a kana kigot kha ahin. Ahia chu, aleo ding mong mong a kahung kigot ahi. Lungtheng sela kisei le. Kasei ngai louna chu, ka mess a lou jeh ahin. Kasei ngai kitna chu, tua hi nei leo sa diu bou hitai. Kipa ume, ijat na leo dinga hung kigo ham eiseipeh leu kipa ume te. Ijat na leo dinga hung kigo ham, mipi ho koma nei gaseipeh uva. Ipi a, midang banga smart lou bon thilou, ka mess seh seh bou a soma kape talou na. Mi hung kigel lhanga ngal a soma chu nanom na. Isei ho ijat na pha nasa uva. Alal. Alal. Moral neitah a hung kigo ahin. Ahinla ama moral hi kisei ngailou lam ahi jeh in 100 noi vang lou ding ahi. Moral inei a, inei ngal a hile mi vet jui thei dinga mi sei ngai ngai na. Ahia 100 a ilou sah ding ahi. Nge moral chu umsah teitei nin tilou 100 kape ta ahi. Phacha, phacha, sei ngai le chu. Aman 100 hin dalha tin le Golhang Minthang ama hi. Ipi lunggel anei a, hiti hi hung kibon ham, eiseipeh leu kipa ume te. Kei hi, jingkah chu, jan lhah na chu ka ngai val hina chu na. Matah a ka kigot got ahitai, an neh cha cha chu ka che phei le. Ka kigot ahitai. Ka hung doh got le, hepau gin hun. Phai a ha han ka than eiti le na. Ama thusei na palkeh nom kit lou. Langa jong ka hung nom kit. Tina chu ka pau in sei na ka che chop jing a le. Enjoy ka hung thuna chai ka hung pai pai jing ahitai. Tina chu. Pa me, ahile. Nei na het thiam in ka ti na he. Ahile, nang chu excuse nei hin na. Asa langa. Kei chu leo di a le he, pau kin hung leo dan tai. Pau kin chun, ijat na hung phat ham. 100 noi vang thei lou di, ajeh chu. Ajeh chu ama hin. Jani lhang chu phone nasatah a na vet dan e. Tua hung kivon na hi songkhol 50. Tuka 50. Jan lha phone vet man 50. 150 bou hi tam hi. Eh, pau kin. Ijat na nan deh deh hung kihou pe bang. Lemthang in kei hin pi doh kit hin. Kipa me. Kei sei ngai a chu na potdoh airport na lhung ahin. Kei a kona chu khat um kit ahin. Langa bem pupa ho hi. Pa me, pa hung doh. Ason, ason a. Thuchih khat asei nauva khun. Time is money atiu hin. Time is money atiu hi phat kiti hi, phat toh sum hi atiu hin phat thupi dan. Tua hi hoi jong hin phat iman sot ta diu a sum jong kal kal jeng ahi. Kipa min. Kipa min. Nangho thusei jalou nahi pon. Jingkah jong ka loinun jong nangho koma phatah in thusei hin, lamkai ho koma hi. Hiti ti, khati ti, hiti a hoi ta thusei a chu, adalha, ka dalha hin. Hijeh a chu ama jong hi lungset tah chun gap da la jing pha nahi. Hichu ama jong a driver khat hijeh a chu, ama tol lou jing thei lou hijeh a chu. Lamkai ho koma chu jingkah chu aneh chai chai a chu kithum ahi. Aphai, jingkah chu lamkai ho koma thum uva ahile. Amani hi athum thau hinam, driver pu hi. Amani hi athum ham, ahile, amani kithum ham, koi athum ham ti chu lamkai pun hin sei leng pah un ti. Kanu chin chun hon kikhen khen a chu kei chu hin del tho jeng hin. Adang asei pon, nungah Ningboi toh, nungah Hahan hi hung thei lou ding ahi. Ama hi ache doh ding jin airport langa ka thah diu ahi, ti. Dang um poi. Liu to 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 ta. Jani aphatai, ho le, la pen lai ko ho. Jani a kona chu sei kal ve nom valen ho thu, ka pi nom valen chi nom valen ho thu tai. Tua hi minute na sum hung kal hitai, na din sot chan uva. Hung kal kal hitai. Minute 1 na 22 hung hitai, tai pung 3 minute 4 ahin. Minute 5 hung hile, 220 hung hitai. Ano ho jong hiti behseh a chu neh uva chu hilai ti pha chom di. Thil khat kiti hi, isei kiti hi, kija to uva hi ana. Hijeh a chu, chate ni seh seh kisei jongle, alou thei lou um jeh a chu, chu jong hethem ngai u. Ana het pha lou chu la. Ka hethem jeh uva chu hung kei man chu ka vet lou hitai. 20 kal. Ole doi. Wah, tai na. Ale tua nungah ho jong hi. Tua kona hi, hung kam tam kit na, an sei be kit na le, themkhat, angei lou a hile, la be kit te tai. Nungah ho jong kipa umin isei ngai thei kham tang. Nan kive diu ahi tiuvin. Pon ve chu nan kive cheh uvin ahivang. Keiho chun khamtang khe lou jouse chet jong khe pouvin. Ahung jouse chu jingkah chu khamtang hinam. Khamtang hinam tia hi kadoh thu jingkah chu nungah hon eipe, eipe, jong hei na be di chen hei. Kan be. Olai thei lou de. Insung mite alhat thei um a len lhat leu chun phante. Le. Aloi gol in jong lhat thei nalai chu. Aloi gol in jong lhat thei nalai. Khat he pa gun to. Ka gang hi chi thei hun ta nate. Ama vang hi la bula hung pang den den de tai hung lhat kau. Paulin vang. Ngai yo. Lai pat lou lai tu he. Mi na sei sei vang a hin na ngau nu ma dan he. Formal pant kiti a hin na ngai formal hi poi. Si iti formal a kisim tham na. Ya chu. Formal kiti teng le cho hiang lou dam. Ngai yo. Secretary pa hin bol nante mai. Kei leusa chu ama hin, ama leusa hi kei kong hi kit de. No, kibol bol in ta. Kei a toh kikhel sana ka toh ka hon e. Formal kiti hin achung lang chu hoitah in kisem a chun formal a kisim thapi dam ti ham. Tua hi alunggel khat an sei di, anei lou ham, iti ham an sei di he toh ka. Ready made ka kichoh hin, ka kichoh a chu formal pant ipi kati le, chi ipi uva, chi kan kichoh hin, chi kala formal adang chu ka helou ta keu. Point te no. Pa jong sot tan, formal mo behseh jeng in, ajo ho kichep mo sa gu jong le, ajo ho nan lhat lou diu hin. Tua hi, 100 ti tau te, pa jong sot sa ta tau te, ga koi 100. Na nei le. Ane, ka tuka hi, ka tuka jean ham, pant, half pant ham nei ga sei pi le jing kipa. Na sei sei la le nang na liam kit e. Ti, kei jong kana kichoh kha hi na. Baggy tiu hi. Baggy kiti chu chulai kijun ahi na. Kei jong baggy chu kahe nai. Chuvang hi baggy lou hi. 50. Casual. Casual wear chu. Na sei ve dei mo. Le sum pha len ta na ti ham. Casual ti ta. Ya, kingaidam ding nge, ken 100 kati a, kei a 50 ya. 50 koi to, kei a to katu sa ta te. Ken kanei ta ya dang. 50 ni le ho ga ti. Lamkai hon 50 i ba le ta.